Hello friends, chwng haini hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel bisingtwi. Hinkhe phaidi friends, chwng norokni bagwi video kaisa swnamwi tubui phaimani, hinkhe ang kamo SI ni bisingtwi tabuk je kaisa vacancy ongkhormani 22 jon sonno pod boni mane vacancy, hinkhe ang khe tei boni SI ni full meaning hinkhe ang khe naidi oro Sub Inspector of Police, omo tabuk chini Tripura ni bisingtwi jara ST, SC, OBC borok vacancy tongwi tongnai rok, borok oro apply khai mannai, tei borokni jogota hinkhe ang khe eba qualification hinkhe ang khe graduation complete khaijaknai, graduate hinkhe ang khe friends, chwng oro jara oro apply khainai boni last date hinkhe ang khe naidi oro tola o rijak tongo 5/10/2020, aboni bisingo jara apply khainai muchung oboni swkang apply khai ma khainai. Khe phaidi friends, chwng norokno kaisa koimung, jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal naitok tong hwnkha khe chini PM Tripura channel no like tei share khaidi tei subscribe khaini bell icon no click khaina ta pokdi. Khe phaidi friends, chwng norok puila simi paithak jora naitongdi, ang tabuk je boni notification ongkhormani ang oro twlangwi norokno phunuknai, norok puila simi paithak jora naitongdi. Hinkhe friends, chwng ang norokno je notification eba boni kaisa details, full details ni kokno samani hinkha khe naidi oro tamo tamo ang oro joto discuss khainai norokno. TPSC, oboni bisingo tabuk je Tripura Public Service Commission, oboni bisingtwi tabuk phaimani naidi oro bo online tei apply, application ma khainai friends, chwng. Online application are invited from bona fide citizen of India for recruitment to the post of Sub Inspector, friends, chwng naidi oro Group C ni bisingtwi je phaimani, tai borokni pay, mane beton rok bumtwi rok naidi norok oro belai no kaham ni kok se. Hinkhe friends, chwng naidi oro category wise vacancy position ni kokno sana thang khe naidi oro SI number, name of the post, SI UB meant, naidi oro total vacancy ni kok sana thang khe naidi oro ST, sorry, HC tei ST tei UR oboni bisingo apply ma khainai friends, chwng oro vacancy ongkhormani hinkhe ST, HC, UR oboni bisingtwi phaimani tei HC rok hwnkha khe char jon twlangjaknai, tei chini ST hinkhe sat jon, hinkhe UR hinkhe 11 jon, total 22 jon, 22. Hinkhe friends, chwng oro tei educational qualification ni kokno sana thang khe naidi oro jodi no nwng graduate khaijak tongwi tongo hinkhe norok oro apply khai mannai. Tei oro friends, chwng physical ni kokno sana thang khe naidi oro gender meant, naidi oro height, naidi oro 168 centimeter, naidi oro tei oro fully rwini tei 5 meter barina nangnai. Hinkhe tei friends, chwng chini ST rok hwnkha khe 163 centimeter, tei oro chest ni kokno sana thang khe 79 centimeter, tei fully rwini 84. Nai naidi, tei weight ni kokno sana thang khe naidi oro 18.5 oboni bisingo jara khai mannai borok ongano. Hinkhe friends, chwng naidi oro desirable ni kokno sana thang khe oro language ni kokno sajak kha friends, chwng language hwnkha khe knowledge of Bengali and Kokborok. Hinkhe friends, chwng age limit ni kokno sana thang khe naidi oro 21 bosor ni siming chengwi minimum 21 bosor, 21 ni siming chengwi minimum 28 years jara tongwi tongnai rok tei 1/1/2020 oboni bisingo jara hisab khai ongkhorjaknai borok oro minimum age limit tongwi tongnai borok oro khai mannai. Khe friends, chwng naidi oro ST, SC rok hwnkha khe oro tei waisa 5 years ni bagwi yakarjak kha. Hinkhe tei selection process rok obono norok ulo nai naidi friends, chwng selection process obo aswk bo ya, selection process buphuru tamo tamo khaijaknai naidi oro physical efficiency naidi oro test rok khaijaknai, standard norms mentioned amtwi rok khaijaknai friends, chwng. Tai oro physical efficiency test obo tamo tamo khaijaknai naidi oro. Naidi oro X meter running rok wngkha norokni 15 second, tei long jump borokni chalmani omo hwnkha khe, hinkhe shot put hwnkha khe naidi oro aswk, tei high jump hwnkha khe aswk, hinkhe naidi oro running rok rijak tongo jotono 800 meter. Hinkhe friends, chwng obono norok ulo nai naidi. Tei friends, chwng oro tei kaisa kok sana thang khe naidi oro tamo tamo norok exam ni kokno sana thang khe naidi oro puila wngnai written examination full marks 20, 200 ni, sorry, 20 ya. Tai oro naidi oro tei kaisa hwnkha khe personality test, obo norokno najaknai 20 marks ni. Tei friends song oro subject tam tamo phainai oro naidi oro total part 1, part 2 obo kintu duita ni bisingtwi phainai friends song naidi oro comprehensive kaisa tongo. Khe friends song naidi oro je part 1 o comprehensive omo hwnkhe phaiano subject kaisa 20 marks ni tei English grammar ni phaiano 20 marks ni tei computer basic knowledge ni phaiano 20 marks ni tei mathematics basics ni phaiano 20 marks ni tei science ni phaiano 20 marks, total 100 ni. Hwnkha khe friends song obo naidi time hwnkha khe 3 hours, mane 3 ghonta. Hwnkhe friends song oro paper 2 o naidi oro phaikha general knowledge and current affair of the whole country naidi oro. Omo hwnkha khe omo bo haino hai 100 number ni phaiano tei 3 ghonta ni obo bo. Hwnkhe friends song omono nainaidi mane tam tam phainai, tam tam bwswkni bo jagani amorok jotono swijak obo norok olo nainaidi. Ang description o boni link ri rwano, norok oboni bisingtwi no download khai nainaidi. Khe friends song tei kaisa important information application, online application hwnkha khe norok obo online tei wngnai tei norok oro apply khainani date hwnkha khe 10/9/2020 oboni o dinni simi chengwi 5/10/2020 o dinni simi, o dinni 5ta, 5:30 o painai. Khe friends song borokni official website hwnkha khe naidi oro www.tpsc.gov.in, obo website ni bisingtwi norok oro apply khai mannai friends song. Hwnkha khe naidi oro tam tamo. Khe friends song tei kaisa norok page 4 o naidi oro. Page 4 ni kokno sana thang khe oro naidi. Personality test rok to obo to ang norokno sajwkno puilano. Hwnkhe friends song oro naidi oro recruitment fees jara oro apply khainai borokni group C ni bisingtwi je post tabuk twlangjaknai borok hwnkha khe general candidate borok hwnkhe 150 taka khe, 150 taka khe twlangjaknai tei chini ST SC tei BPL card holder rok borok physical handicapped borok twlangjaknai 100 taka khe. Hwnkhe tei friends song norokno tei kaisa naidi oro details, please visit, jodi no ani description o jodi norok naini wngya hwnkhe norok official website naidi oro ri rwano ang description o phano eba norok Google o thangwi phano norok search khai nai mano. O kaisa je website tongmani oboni bisingtwi phano norok oro khai mannai friends song. Hwnkhe friends song video motamuti paithakni jorao sokphaikha, hwnkhe video bahai wngjakha, hwnkhe friends song norok haino hai koi phini norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi, chini PM Tripura channel no jodi norok kwtal nai tongmani tong hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khaidi tei subscribe khaini bell icon click khaina ta pokdi. Khe tei jotono hambai yapharo.